ចា៎ថ្ងៃនេះយើងមកបន្តមេរៀនរបស់យើងទៀតគឺមេរៀនទី2អនុវត្តនៃ data way ចំណុចទី2គឺទិសដៅអធិរភាពនៃអនាគមចា៎ពាក្យថាទិសដៅអធិរភាពគឺថ្មីសម្រាប់យើងថ្នាក់ទី11អញ្ចឹងយើងមកចាប់ផ្ដើមស្គាល់ពាក្យនឹងហើយអញ្ចឹងពាក្យថាទិសដៅអធិរភាពគឺគេចង់សិក្សាអំពីភាពកើនឬភាពចុះនៃអនាគមមួយចា៎អញ្ចឹងក្នុងនេះគឺដើម្បីមើលថាអនុគមមួយជាអនុគមកើនឬមួយក៏អនុគមចុះគឺយើងអាចទី1វិភាគតាមក្រាបទី2យើងអាចវិភាគតាម derivative ចា៎ចំពោះអនុគមកើនយើងឃើញថាបើសិនជាយើងមានក្រាបមួយអញ្ចឹងអនុគមខ្សែបែបនេះគេហៅថាជាអនុគមកើនហើយមានន័យថាវាពីទាបទៅខ្ពស់ចាអញ្ចឹងវាឡើងពីទាបទៅខ្ពស់អានឹងគេជាក្រាបរបស់អនុគមកើនអញ្ចឹងយើងអាចវិភាគទៅតាមកំណើនអាប់ស៊ីហើយនិងអរណេរបស់វាបានអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាអ្នកគូយក x អងអញ្ចឹងបើ x អងវាប្រកាសជាមាន y អងរបស់វាដែល y អងហ្នឹងគឺជា f នៃ x អងហើយនឹងចំណុចមួយទៀតគឺ x ដឺដែល x ដឺគឺត្រូវជាមួយនឹង y ដឺដែរចាអញ្ចឹងយើងឃើញថាចំពោះអនុគមកើននៅពេលដែល x អងហ្នឹងតូចជាង x ដឺនោះតម្លៃ y របស់វាក៏តូចជាងដែរពីព្រោះ x អងនៅនេះអញ្ចឹង y របស់វានៅក្រោមតែ y ដឺនៅលើអញ្ចឹងអនុគមកើនពេល x អងតូចជាង x ដឺនោះ y អងក៏តូចជាង y ដឺដែរអញ្ចឹងបែបហ្នឹងគេហៅថាអនុគមកើនហើយអញ្ចឹងកន្លែងនេះគេថាបើ f ជាអនុគមកើនលើចន្លោះ i 1កាលណាអញ្ចឹងបើគ្រប់ x អង x ដឺជារបស់ចន្លោះ i អញ្ចឹង x អងតូចជាង x ដឺយើងអាចទាញទៅរកថា f នៃ x អងតូចជាង f នៃ x ដឺនឹងគឺជាអនុគមកើនចំពោះអនុគមចុះដូចគ្នាអញ្ចឹងក្រាបរបស់វាបច្រាស់មកវិញគឺពីខ្ពស់មកទាបអញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងមើលកំណើនអាប់ស៊ីដែរអញ្ចឹង x អងគឺត្រូវជាមួយនឹង y អងហើយចា៎ x ដឺត្រូវជាមួយ y ដឺដែល y ដឺហ្នឹងគឺជា f នៃ x ដឺអញ្ចឹងយើងឃើញថាចំពោះអនុគមចុះ x ដឺវានៅតែខាងស្ដាំ x អងតដានអញ្ចឹងមានន័យថា x ដឺនៅតែធំជាង x អងឬមួយក៏ x អងតូចជាង x ដឺតែយើងមើល y របស់វាវិញអញ្ចឹង x អងនេះ y របស់វានៅលើនេះអញ្ចឹងចំពោះអនុគមចុះគេថាពេល x អងតូចជាង x ដឺនោះ y អងគឺធំជាង y ដឺវិញនឹងគឺអនុគមចុះចាគ្រប់ x អងជារបស់ i អញ្ចឹង x អងតូចជាង x ដឺនោះយើងទាញថា f នៃ x អងគឺធំជាង f នៃ x ដឺហើយ f នៃ x អងបញ្ជាក់ម្ដងទៀតគឺជា y អងហើយ f នៃ x ដឺគឺជា y ដឺចាអញ្ចឹងម្យ៉ាងទៀតយើងក៏អាចសិក្សាភាពកើនភាពចុះនៃអនុគមនឹងតាម derivative ទី1និង derivative ទី2បានដែរអញ្ចឹងចំពេលដែលយើងប្រើអនុគមឲ្យប្រើ derivative អញ្ចឹងគេថាបើសិនជា f ជាអនុគមកើនលើចន្លោះ ab លុះត្រាតែ derivative របស់វាគឺធំជាង0គ្រប់តម្លៃ x ជារបស់ ab តែបើអនុគមចុះវិញគឺ derivative ត្រូវតូចជាង0ចាបាត់លេខ0គ្រប់តម្លៃ x ជារបស់ ab វិញហើយនៅពេលដែល f នឹងថេវាថេនៅកន្លែងដែរ derivative ស្មើ0អញ្ចឹងយើងនឹងស៊ីជម្រៅទៅលើតម្លៃអតិអបទៀតនៅពេលដែរនៅមេរៀនចំណុចក្រោយគឺត្រង់កន្លែង derivative ស្មើ0គឺធ្វើឲ្យអនុគមមានអតិអបមានតម្លៃអតិបរមានិងអបបរមាតែក្នុងនេះឥឡូវយើងមកមើលតែកើនហើយហើយចុះទេចាយើងមកមើលឧទាហរណ៍ទាំងអស់គ្នាឧទាហរណ៍ទី1គឺគេឲ្យយើងបង្ហាញថាអនុគម f នៃ x ស្មើ x គីបបូក 3x ដក10ជាអនុគមកើនជានិច្ចអញ្ចឹងនៅក្នុងឧទាហរណ៍នេះអ្នកគូបង្ហាញតាម derivative ទេអញ្ចឹងទី1គឺយើងមើលអនុគមរបស់យើងហើយយើងយកវាទៅ derivative អញ្ចឹងយើងដឹងហើយមេរៀនមុនយើងបានរៀនហើយ derivative គឺនេះស្វ័យគុណ3 x គីប derivative ផលបូកគឺផលបូក derivative យើង derivative រៀងខ្លួនណាអញ្ចឹងចំពោះស្វ័យគុណ n យើងតម្លាក់ស្វ័យគុណហើយបន្ថយស្វ័យគុណ1អញ្ចឹង3នេះតម្លាក់មកអញ្ចឹងវាបាន 3x អញ្ចឹងបន្ថយស្វ័យគុណ1អញ្ចឹងស្វ័យគុណ3បន្ថយ1នៅសល់ស្វ័យគុណ2 derivative 3x គឺនៅសល់3ចាអញ្ចឹងយើងមកដល់លេខនេះយើងវិភាគ x ការ៉េតម្លៃ x ការ៉េយកតម្លៃ x ទៅលើជាការ៉េគឺវិជ្ជមានជានិច្ចអញ្ចឹងយកវិជ្ជមានទៅគុណមួយលេខវិជ្ជមានបូកមួយវិជ្ជមានអញ្ចឹងមានន័យថា derivative របស់យើងគឺធំជាង0គ្រប់ x ជារបស់ r អញ្ចឹង x ការ៉េធំជាង0គ្រប់ x ជារបស់ r អញ្ចឹងនោះយើងទាញថា f' នៃ x គឺធំជាង0អ
chân bà đây là về tim môi thông dưỡng sốn ăn được cùng bao dưỡng chị ăn được cùng can chị này chấm pua ăn được cùng cho cứ đôi khi nhìn chấm ấy lấy cái mà mờ thì họ thì pí cứ ăn được x mà đỏ pí x kíp đỏ trăm x bục bầy cái dương bằng hang thay vì chị ăn được cùng cho chân tim muối vô ăn x mà đây là về chân đây là về đôi khi nhìn cứ dương tỷ lệ xoay cuốn ta nít lệ máu cứ bay thấu cuốn một pí nhưng chân tao chỉ đọ vào mùi à chân nom aoi chả a prim cứ đọ vào mùi ấy cái đây là về đọ pram ấy cứ nó sọ đọ pram cái này nếu những ai chấp đọ chỉ cái ta bán nhưng chân p nhưng chấp đọ chỉ cái ta vì tao chưa vào mùi ấy cái bục pram mà chân cái này nít được nè ấy lấy chỉ cái cứ với chỉ miền chỉ này vô tập quân mùi vào mùi hay bục mùi cứ nơi tay với chỉ miền tái sẽ nhà độ nó khẳng cao nhưng chân ít cái thông chiến sốn chân nôm áo đây là về thông chiến anh ấy tô chiến sốn tề sẽ nhà không tô chiến sốn chân đây về tô chiến sốn chân ăn là công dương cứ chỉ ăn là công cho chỉ lệnh chân cái này ni ở cái ta chia tô chiến sốn vậy chẳng chẳng lấy nên mình đã khu cài cứ a prime này x cứ tô chiến sồn chẳng bởi a prime này x tô chiến sồn nốt vừa ở đây là về bao dương anh cùng bao dương cứ chỉ anh cùng chồng chả lấy dương mà mơ thì ho thì bảy nhưng nick anh này đã đây là về mình cứ thông chiến sồn đặc khác tô chiến sồn đặc khác co bằng tay chúng phụ anh cùng mua chùm nuốt cứ vì mình thông đặc khác hai co mình tô đặc khác đây vì mình cái này để thông chiến sồn đang tô chiến sồn chẳng dương mà mơ chỉnh lọ chứ nằm bây cầm nọt chân lo đại thua anh cũng cao nên anh cũng chốt cứ tìm mũi dân chập đam được như thế cứ dân mơ ta lơ đầy đồ vẽ chứ anh cũng cái ai mắc cứ đọ ích kiếp bột bị ích cái rễ đọ ích đọ pram chứ như vô vi mà đầy đồ vẽ mà chứ ai ta miên ích sẽ quân ấn cứ ta lẽ sẽ quân tầng hai đầy đồ vẽ chứ đó bầy ích cái rễ anh ấy ta lẽ mà đá chứ pi pi đó bốn x sẽ còn p và thôi mũi nó so x đây là về độ x cứ nó so độ mũi chả chân cái này này đây xa ở về chụp chị đưa cái này tí pi hai miền bay tú chân dân trâu mưa tha tá đây là về tí pi bây giờ này cứ miền rừng rừng ọt nhưng bạn đây là về tí pi miền rừng nu nu viên nằm thua anh cùng với miền cái này khác cá miền cái này khác chỗ chân đây là về tí pi bây giờ cứ đầm bay đăng tha vì miền rừng rừng ọt nhưng còn ta ở đây là về smartphone mà tụi má bảo đây về smart zone cứ đôi dân ao đầm lại đọ x bay x kề bộ buồn x đọ mùi smart zone chẳng chả nhưng dân anh ấy chia sẻ mấy cái đây kề tiếp pí chứ nhưng ai đó sai sẻ mấy cái đây kề tiếp pí tam na các bạn tam discriminate non các bạn tam cái này pizza các bạn đã cả ta các bạn sẽ chết à nhưng cái này nên là khu đó tam ở cái này pizza a bộ b bộ c smart zone cái bạn rửa mùi smart mùi năng rửa mùi tiết smart sẽ là á chẳng mùi lực bầy chẳng dựa đỏ mùi ta chạy mùi đỏ bầy chẳng mà mùi lực bầy tốt mới dương vô mà cu ta răng xa nhà ní cứ chia ta răng xa nhà đê rồi về chẳng ta răng xa nhà đê rồi về ní cứ dương đạc tam xa nhà rồi bỏ đưa cái đấy tí pi cả bị thả tí đọc để dương màn truyền hái chẳng xa nhà đê rồi về tí pi cứ dương đạc tam chân lọ rừ chẳng lại lịch mùi nồng mùi lực bầy vì chanh mò pi xa mấy ca mà xôn cái hào tha chia rứ rồi bỏ xa mấy ca chẳng nè chân lọt lịch xôn xôn cứ miên sẽ nhà tôi bị à à nó cứ chia đầm lại nằm một ấy ít kể chân bấm một ít kể nít đọ bay chân là chân lọt nít cứ dân đã sẽ nhà bột à tôi nè chân xong khang lịch xôn nít cứ chân tôi chia sẽ nhà đọ nít cái hao tha chia sẽ nhà rồi bỏ đế đề được về chân cái lại nít dân là anh mơ khơi nha tha đề được về bao dương cứ tôi chừng xôn nơi chân lọt bị đọ à nón tàu muối hay nâng mà chân lọt tiếp cứ nơi chân lọt bị mùi lượt bay tàu bột bột nón chứ những ba cái này nó nằm bay tiền từ đầu ăn cùng can ăn cùng chọc bàn những cái này những anh vậy tha tam từ đằng sân nhà hàng lớn kệ bán đây là về tìm mùi nít tô trứng sốn chấm bù ếch chia được bóp bí đỏ ở nón từ muối nâng pi mùi lượt bay tập bột ở nón những cái này nếu mình pi chỉ lo những anh sẽ tha nú áp này ếch chia ăn cùng chốt chấm bù group ếch chia được bóp bí đỏ ở nón từ muối và chấm pi mùi lượt bay tập bột bột ở nón chứ mình học về chọc pi chỉ lo
À, đây là về tim mùi này cứ thông chừng xôn chấm bụi ếch chứ bỏ bì mùi được bầy nè sẽ nhả bộ thông chừng xôn chắc đây là về thông chừng xôn thua ai nói chừng lọt bì mùi được bầy à nè ếch bởi dân cứ chỉ ăn cúng cán chấm bụi ếch chứ bỏ bì mùi tờ mùi lỡ bầy chắc là nếch cứ chỉ cả đàn này đá ăn cúng dân cứ mình thông chừng xôn chỉ nếch hai con mình tổ chừng xôn chỉ nếch tái với mình cả lành khá tổ chừng xôn cả lành khá thông chừng xôn chân thua ở xài bởi dân mình cả lành khá càng lạnh khá thòi mình hạ đôi dương lang nôm chọc nôm chứ nha chân dương trâu mơ tờ tam nè chàng chân cao pi ba mơ ti họ bay hết nè cô chồng ai ôm ôn riêng vừa lầm hát chà nè tìm mũi thì ai bằng hai thả ép chị ăn cùng cán đòi đăng tha em này ít nên cứ mà đọ ít kiếp đọ ít đọ bay mẹ ăn cùng cao này đi ăn cùng chọc dạ tìm mũi cứ trong oi bằng hàng tháng em chỉ ăn cùng cho trên nét đòi đăng thả em nãy cái oi mắt đỏ ekip đỏ ek đỏ bầy lúc mà tìm pí cứ cầm nọ chân lót đa em nãy ní chỉ ăn cùng cá rư cho chừng đi thua để thì họ tị bấy cứ rốt đầm lại á đầm bay oi ha nãy ek để smile và phần này nữa cứ chỉ ăn cùng cá chứ nhận đăng ấy đầm bay ở ha chỉ ăn cùng cá to tại đây là về bao biết cứ thông chừng xôn chỉ này dân nhân vô hai này tật đây là về hay ao đây là về nó thông dừng sôn trên đất đo sái vị sẽ mấy ca rộ đầm lại à mà chàng chân sông riêng thua làm hạt pin năng mà chàng chân mê riêng dương thay nó cứ chọc bên nó cũng chưa ra.